El proceso de crear masas y panes es todo un arte y ha sido considerado como tal desde el albor de la humanidad. Encontrar y obtener los granos necesarios, quizá incluso haberlos cultivado, dejarlos reposar en graneros durante semanas o meses, hasta que estos, inintencionadamente, germinaban. El secado al sol, con toda la vida que éste infusiona en aquello que toca, y la fermentación, la espera y el preparado lento, a su tiempo, como debe ser. Hornear es un arte ancestral. Un arte que hemos perdido en el mundo del todo rápido y del todo ya. En el otoño del 2020 llegué por destino a Alemania sin saber que aquí me quedaría. Y esta tierra me enseñó su germánica conexión con la tierra y sus tradiciones ancestrales que no han perdido. Más allá de las fronteras de Berlín y de las grandes ciudades, los alemanes viven aún en contacto con sus ancestros. Y aquí aprendí la técnica que ellos usan para la masa madre. Una técnica de creación y mantenimiento con la que nunca me había topado en mi tiempo queriendo crear masa madre sin mucho éxito. Y fue gracias a esa técnica que pude aplicar lo aprendido a mis experimentos sin gluten y a mis muy exigentes procesos ancestrales. Y funcionó. Internet está lleno de tutoriales, muchos excelentes, pero muchos más siguiendo prácticas que para mí no son suficientemente saludables. Poco fermentado, uso de harinas refinadas blancas, uso de trigo moderno. Este curso es diferente. En Horneado Ancestral vamos a aplicar la técnica de masa madre alemana, una técnica que siempre funciona y que te libera de la esclavitud de mantener una masa madre con vida. Y vamos a hacer muchas recetas que siguen los procedimientos más ancestrales posible. Aquellos que nuestros antepasados ya habían descubierto, que los mantuvieron sanos y vitales y que hoy hemos perdido. No nos saltaremos ningún paso ni vamos a apresurar nada. El horneado ancestral toma tiempo, como todo lo que vale la pena, como todo lo que nutre de verdad nuestro cuerpo-alma. Bienvenida a Horneando Ancestral, curso más taller de masa madre sin gluten.